Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Rini Yolita, PPDS dari THTKL akan melakukan simulasi kebersihan tangan. Kebersihan tangan dilakukan dengan dua cara. Yang pertama dengan hand scrub, yaitu dilakukan 20-40 detik, dan yang kedua dengan melakukan hand wash atau dengan sabun dengan air mengalir selama 60 detik. Ada 5 momen kebersihan tangan dilakukan secara benar. Yang pertama, 2 diantaranya adalah sebelum kontak dengan pasien dan 3 diantaranya setelah. Yang pertama itu sebelum kontak dengan pasien, yang kedua adalah sebelum melakukan tindakan aseptik atau kebersihan, yang ketiga adalah setelah kontak dengan pasien atau cairan tubuh pasien, yang keempat setelah kontak dengan pasien atau melakukan pemeriksaan terhadap pasien, yang kelima adalah setelah kontak dengan lingkungan sekitar pasien. Berikut adalah 6 langkah melakukan kebersihan tangan dengan hand scrub. Pertama, ambil sedikit hand scrub 2-3 cc. Setelah itu, gosokkan telapak tangan secara memutar searah jarum jam sebanyak 4 hitungan. 1, 2, 3, 4. Yang kedua, lakukan menggosok punggung tangan dengan cara dari dalam keluar sebanyak 4 hitungan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yang ketiga adalah dengan cara menyentuhkan sela-sela jari dengan membersihkan sela-sela jari dari dalam ke atas. 1, 2, 3, 4. Yang keempat adalah dengan cara mengunci jari-jari dengan cara menggosok sebanyak 4 hitungan. 1, 2, 3, 4. Yang kelima adalah dengan cara menggenggam ibu jari dan menggosok ibu jari. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yang terakhir adalah yang keenam, itu dengan cara menggosokkan di ujung jari di atas telapak tangan sebanyak 4 hitungan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tahukah kamu, jika kamu dalam keadaan batuk dan bersin, maka kamu akan dapat menularkan infeksi terhadap sekitar. Yang pertama, bisa melalui udara ataupun melalui cairan tubuh yang keluar dari si penderita. Jadi, jika kamu batuk dan bersin, maka kamu bisa melakukan etika batuk dan bersin yang baik. Yang pertama, kamu dapat melakukan etika batuk dan bersin dengan menggunakan tisu. Setelah tisu ini terkontaminasi dengan batuk dan bersin kita, maka buanglah ke dalam kotak sampah infeksius. Atau yang kedua, kamu dapat melakukan dengan mengendalikannya menggunakan masker. Setelah masker yang telah terkontaminasi, kamu juga dapat membuangnya ke dalam kotak sampah kotak sampah berwarna kuning, kotak sampah infeksius. Dan yang ketiga, kamu juga dapat melakukannya dengan cara bersin di bagian lengan bagian dalam seperti ini. Mungkin itu saja etika batuk dan bersin dari saya. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.